Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi Bedma ara d-yawin ɣef le mercato unebdu-agi 2024 di terbaɛt n la JSK, yessawḍen akka tura tewwi-d 10 yemyuraren i d-recruti, ad ten-id-nwali yiwen yiwen deg umezwaru alamma d wis 10. Amezwaru i d-tewwi deg Merbaḥ, c'est un gardien de but, qqaren-d lɛali-t. Donc, wagi d amezwaru. Wis sin, tewwi-d Mohamed Amin Madani, c'est un défenseur central. Sin ɣer-s, tewwi-d amyurar wis tlata, Lamri Ayman Abdelaziz, c'est un ailier gauche. Donc, c'est un attaquant. Sin ɣer-s, tewwi-d Kanouté Sadio, un milieu central, qqaren-d lɛali-t, ncallah, d ayen i nettmenni. Sin ɣer-s, tewwi-d Mohamed Rida Hamidi, c'est un arrière droit, yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is. Sin ɣer-s, tewwi-d Idir Muqeddem, c'est un défenseur central. Umbeɛd tewwi-d Lounes Adjout, un avant-centre, yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is. Umbeɛd, akken i tewwi-d Babacar Sarr, c'est un milieu offensif, 27 iseggasen di leɛmer-is, i tettwalim akka dagini. Sin ɣer-s tewwi-d Cekkal Ɛeffari Ḥaǧi, un milieu central, 21 iseggasen di leɛmer-is, qqaren yelha nezzeh. Walter Boualia, d aneggaru n yemyuraren i d-recruti la JSK, donc yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is. I tama nniḍen, tarbaɛt n la JSK tbeddel pratiquement le staff-ines, staff technique, deg mi d-tewwi Ɛebdelḥaq Ben Cixa, yewwi-d yid-s sin yemɛawnen, Farid Zemmiti akked Mohamed Lasset. Farid Belmellat, c'est un entraîneur des gardiens de but, akked Kamal Boudjenane, c'est un préparateur physique. Nwala aṭas n lexdam i xeddmen di le domaine-agi, la préparation physique. Ma di tama nniḍen, tarbaɛt la JSK tserreḥ i kra n yemyuraren, wikini d amezwaru deg-sen Cemseddin Raḥmani, c'est un gardien, donc iruḥ. Mwaki Dadi Lḥusin diɣenni akked Mohamed Rida Boumechra, résilian les contrats-nsen. Budreddin Souyad akked Oussama Getal diɣenni résilian les contrats. Di tama nniḍen, Fak Amran, Fouad Zegrar akked Rafiq Mendes, résilian ula d nutni les contrats. Wagi d le calendrier i d-tettwalim n la phase aller, donc la Ligue 1 ara yebdun s yiwen le match contre le Mouloudia Lezzayer akked wis sin contre l'Olympique d'Akbou. Anda imahat deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed ajdid i yellin tiwwura-ines s wudem unṣib, s ufus uselway n tmurt, Ɛebdelmaǧid Tebboune, akken teẓram melmi kan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.